Estudante sira iha kapitál hamriik iha dalan ninin hodi presta omenajen ikus ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Bainhira translada saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia kadáver husi rezidénsia Farol sesta ne'e ba Komité Sentrál Fretilin, Kuartél Jenerál F-FDTL no Palásiu Prezidensiál hodi presta omenajen ikus antes ba haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Tuir observasaun GMN, hahú tuku 7 dadeer, estudante balu iha kapitál Dili husi ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu hamriik ona iha dalan ninin hodi presta omenajen ikus ba saudozu. Aleinde ne'e, komunidade balu mós hamriik iha dalan ninin hodi sunu lilin ho matan-been hodi hein saudozu hodi presta omenajen ikus. Hafoin sai husi Komité Sentrál Fretilin, kontinua translada saudozu ninia kadáver ba Kuartél Jerál F-FDTL no Palásiu Prezidensiál hodi presta omenajen ikus no mós misa iha Igreja Katedrál. Saudozu hakotu iis ho idade 71 iha Ospitál Kuala Lumpur, Malázia, hafoin halo tratamentu intensivu durante fulan ida. Iha tinan 2001, Lú-Olo eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte, órgaun ne'ebé responsavel ba elaborasaun Konstituisaun Repúblika, hala'o mós knaar nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál husi tinan 2002 to'o tinan 2007, no eleitu nu'udar Prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022, no nu'udar Prezidente Partidu Fretilin to'o iis kotu. Lamberto da Silva, GMN.